Iha ámbitu komemorasaun aniversáriu Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál ba 12 iha Kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu dirijente no ekipa Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál atu servisu ho responsabilidade no kontinua hatudu profisionalizmu hodi kombate krime transnasionál no organizadu sira ne'ebé akontese. Nune'e mós halo reflesaun ba dezafiu ho progresu sira ne'ebé ultrapasa ona hodi hadi'a di'ak liután servisu. I konsege taka tiha online, iha fatin seluk-seluk mós. Maibé rona fali katak sira mós, tanba teknolojia agora ne'e, teknolojia fó dalan ba krime no ba kontra krime ne'e. Ne'ebé, husu nafatin. Tanba iha ne'ebá rona katak buat ne'e funsiona nafatin, ou fali, oin seluk fali ona. Ohin ita haree iha aprezentasaun ida ohin ne'ebá ne'e, ita haree ema ida bá hatama ATM. Simu osan, depois tau fali númeru seluk, simu fali osan. Agora, sira be hala'o daudauk ne'e, uza fali buat oin seluk fali. Susar atu mate. Ne'e duni maka PSIK ho parseiru sira, parseiru dezenvolvimentu sira, ajuda malu nafatin ba, hodi ita rezolve tiha problema boot ne'e. Problema boot ne'e, ha'u la hatene, iha mundu ne'e mosu liu ita ka lae, mas iha sosiedade Timor, komu ita Timor ne'e baruk-teen, kuandu ita bosok, ida mai bosok ita dehan katak, ó sosa ida-ne'e, ó halo ida-ne'e, osan mai tan, mai tan, mai tan. Osan la mai, ita mak haruka hela osan ba liur. Ne'e akontese ba maluk balu ne'ebé ha'u koñese tebetebes. Ho de'it online ida be deve, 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 atu selu, deve, atu selu, deve, deve, sai família hotu rahun tiha de'it. Ne'ebé, ida-ne'e, tanba ohin mós ita-boot sira-nia, hanesan dehan krime organizadu transnasionál, favór ida, la'ós de'it ita-nia rai-laran, maibé buat hotu ne'ebé liga ho avansu teknolójiku iha krime ne'e. Diretór Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál rekoñese, dezde instituisaun ne'e estabelese, hasoru dezafiu oioin, maibé kontinua esforsu hodi mellora di'ak liután sira-nia servisu liuhusi kapasitasaun rekursu umanu no hadi'a infraestrutura. Krime la koñese fronteira. Tanba ne'e mak ita rekoñese ida-ne'e, ita presiza kuantidade no kualidade investigadór sira-nian ba iha, ba futuru, presiza. Nune'e mós pakote de lei sibernétiku. Portantu, enkuadramentu legál ne'e importante, porque ita-nia rain opta, ita-nia rain hanesan nasaun, ita opta sistema sivilista, buat hotu-hotu de acordo com a lei, tuir lei, ne'ebé pakote sibernétika ne'e agora governu prepara hela. Ne'e hanesan starting point, pontu partida ida, para atu bele hola solusaun ba iha naran sá, ba iha krime sibernétiku. Tanba dezafiu sira-ne'e ita mós konsege bele ultrapasa ho ita ninia sai hanesan membru ASEAN, ya. Iha biban ne'e mós Xanana Gusmão lansa website Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál. Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál harii iha tinan 2014, nu'udar Korpu Superiór Polísia Kriminál nian, ne'ebé ajuda autoridade judisiária sira ba investigasaun kriminál ho baze sientífika no foka liu ba krime boot ka krime organizadu. Derek Ximenes, Simão Ximenes, GMN.